Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masih lagi membicarakan berkaitan tentang rajin di dalam ketaatan, muka surat 954. Abu Lais berkata, ini terambil daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iltani khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramik, wa sihataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla sulik, wa hayataka qabla mautik. Rasulullah SAW menyebutkan bahawasanya pergunakanlah kesempatan 5 sebelum datang 5. Pergunakan kesempatan 5 sebelum datang 5. Yang pertama, muda sebelum tua. Maknanya bagi siapa-siapa yang masih muda lah. Tapi kita ni mayoritinya bukan tua, semuanya dah banyak lama. Jadi maka orang muda dia kena pergunakan masa mudanya, sebab masa muda itu adalah masa kita kuat, masa kita bertenaga. Jadi kekuatan dan tenaga yang ada pada diri kita itu pergunakan untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Artinya ialah masa muda ni sepatutnya orang muda tu dia pergunakan untuk dia banyak menerima ilmu, banyak beribadah. Sebab ada dalam satu hadis yang lain, kalau seandainya kamu menjaga Allah pada usia muda, maka Allah akan menjagamu ketika usia tua. Masa waktu muda kita jaga Allah, tua Allah jaga kita. Maknanya Allah jaga kita dalam usia tua ni, Allah berikan kesihatan, terutama kesihatan akal fikiran, sehingga kita tak ada orang tua yang nyanyuk, yang pikul kan. Jadi itu yang penyakit yang paling kita takuti, sebab penyakit nyanyuk pikul tu dia tak ada ubat dia kan. Ubat ni apa? Ubat ni masa muda rajin duduk majlis ilmu, rajin banyak baca Quran. Itu je ubat dia. Ubat supaya kita jangan nyanyuk masa tua nanti. Sebab kalau dah nyanyuk masa tua ni tuan-tuan, susah. Yang payahnya kita banyak membuat dosa kepada anak-anak. Padahal anak-anak ni tuan-tuan, kalau kita buat contohnya kita berak terkencing tempat tidur kita kan, anak kita dia cakap mak aku, bapak aku, itu pun dah dosa dia kan. Mak aku ni, bapak aku ni, dia berak merata-rata, itu pun dah dosa. Apatah lagi kalau anak kita tengking kita. Sebab Al-Quran pun sebut fala taqul lahum uff wala tanharhum. Jangan sekali-kali kamu katakan kepada ibu ayahmu, dan jangan kamu herdik mereka. Okay. Jadi muda sebelum tua. Dan yang keduanya adalah sihat sebelum sakit. Di masa sihat, pergunakanlah kesihatan ini
untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab sampai masanya nanti tuan-tuan, saya juga semua akan sakit. Macam-macam, sakit lutut dah, sakit pinggang. Di masa sihat ni kita pergunakan untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Masa sihat ni kita boleh langkah, selagi boleh langkah kaki ke surau masjid, langkahkanlah kita. Sebab akan sampai masanya tak boleh dah kita nak melangkah ke surau, melangkah ke masjid. Selagi kita ni boleh sujud dengan sempurna, lakukanlah sujud dengan sempurna. Sebab akan sampai satu ketikanya nanti kita tak dapat dah melakukan sujud dengan sempurna. Sebab apa? Sebab dah tak sihat dah, tak boleh, maknanya pinggang dah keras, lutut dah sakit. Dipergunakanlah waktu sihat sebelum datang masa sakit. Kemudian pergunakanlah kayamu sebelum datang miskin. Dia kekayaan ni sebenarnya tuan-tuan, yang paling pentingnya sekali adalah kekayaan jiwa. Kita minta kepada Allah SWT agar Allah menganugerahkan kekayaan ke dalam jiwa-jiwa kita, dalam hati-hati kita. Berkaitan tentang kaya dan orang kaya ni pun tuan-tuan, ada satu hadis menyebutkan bahawasanya Rasulullah SAW satu ketika pernah ditanya, "Ya Rasulullah, iza kharajta minad dunya fa zahrul ard khairul lana am batnuha?" Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, jika engkau telah keluar dari dunia ini," kerana jika engkau telah meninggal dunia, telah keluar daripada dunia ini, mana yang lebih baik bagi kami? Sama ada kami berada di atasnya ataupun kami berada di bawahnya. Ini sahabat tanya, kalau kau dah tak ada yang susah untuk kami ini, mana lebih baik? Sama ada kami atas dunia ataupun kami berada dalam, sama-sama dengan kau, yang masuk kubur juga. Qala Abu Hurairah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah berkata, Nabi SAW bersabda, "Iza kana umara'ukum khiyarukum wa aghniya'ukum askhiya'ukum wa umurukum sura bainakum fa zahrul ardi khairul lakum min batniha." Apa kata Rasulullah SAW apabila ditanya, kalau kau dah tak ada, bagi kami baik di atas atau di bawah bumi? Maka daripada Abu Hurairah berkata, Nabi SAW bersabda, jika pemimpin pemerintahmu orang-orang yang baik-baik, dan orang-orang kaya-kaya itu orang-orang yang pemurah, dan semua urusanmu dimusyawarahkan bersama, maka di atas bumi lebih baik daripada di dalamnya. Yang pertama, kalau pemerintah itu orang baik, kita ini diperintahkan oleh orang yang adil, orang yang baik, orang yang mengutamakan rakyat. Yang kedua, orang-orang kaya dari kalangan kita ni orang yang pemurah. Yang ketiga, urusan kita dimusyawarahkan. Maka kata Nabi SAW, ke atas lebih baik daripada di bawah. Dan kenapa pemimpin? Sebab pemimpin itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia yang ada kuasa kan. Dia ada kuasa, dan kalau ada ulama kata rakyat ni ikut agama pemimpinnya. Kalau pemimpin baik, rakyat pun baik. Jadi kalau pemimpin wasak, dia memandangkan rakyat pun akan wasak juga. Yang kedua, orang kaya. Itu orang kaya. Orang kaya adalah orang yang pemurah. Jadi dengan pemurahnya orang kaya itu, tuan-tuan, sehingga orang-orang yang tidak mampu terbela. Yang ketiga, urusan dimusyawarahkan. Itu sebab kata dekat atas dunia lebih baik, di atas bumi lebih baik daripada di bawah bumi. Tapi sebaliknya Rasulullah kata, wa idza kana umara'ukum sirarukum, dan apabila pemimpin ataupun perintah kamu itu adalah orang-orang yang jahat, orang-orang yang jahat, artinya orang-orang yang
yang tidak adil, yang mementingkan diri sendiri, yang mementingkan kroni, dapat kesenangan, kekayaan, dapat peluang kekayaan dihimpun untuk diri sendiri dan keluarganya. Kemudian yang kedua Rasulullah kata wa alniyaukum bukhalakum, orang kaya kamu adalah orang yang bakhil. Dan yang ketiga wa umurukum ila nisaikum, wa umurukum ila nisaikum, dan urusan-urusanmu diserahkan kepada orang perempuan. Urusan-urusan itu diserah kepada wanita. Artinya orang wanita yang lebih berkuasa daripada kita. Kalau kat rumah, orang rumah kita lebih kuasa daripada kita. Kita ditokoh dia, dan seterusnya lah. Jadi kalau perempuan itu urusan diserah kat dia, maka Rasulullah kata batnul ardi khairul lakum min zahriha, maka dalam bumi lebih baik daripada atas. Maknanya mati lebih baik daripada hidup, Rasulullah kata. Yang pertama, kalau pemerintah itu orang jahat. Yang kedua, orang kaya itu bakhil. Yang ketiga, urusan diserahkan kepada wanita. Maka di bawah bumi lebih baik daripada di atasnya. Jadi tuan-tuan, Rasulullah sebut tadi pergunakan 5 sebelum datang 5, yakni kaya sebelum miskin. Yang seterusnya adalah masa lapang sebelum masa sibuk. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekarang ni saya rasa tuan-tuan banyak masa lapang. Masa lapang sebab kita sebagai besar kita dah pencen di masa dah banyak lapang. Gunalah masa lapang ni untuk taqarrub ila Allah, untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan berdoalah kepada Allah agar kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang dipanjangkan umur baik amalan. Umur panjang, amalan baik. Dia tak guna panjang umur tuan-tuan kalau amalan kita tak baik, amalan kita buruk. Mohon kepada Allah SWT, sebab Rasulullah kata sebaik-baik umatku adalah orang yang panjang umur, yang baik amalan. Tapi seburuk-buruk umatku panjang umur, buruk amalan. Jadi kita mohon kepada Allah SWT agar Allah berikan kita sihat, berikan kekayaan, dan berikan masa lapang ni untuk kita pergunakan untuk ketaatan kepada Allah. Dan last sekali adalah dan masa hidup sebelum mati. Pergunakanlah masa hidup ni sebelum kita mati. Jadi kita nikmati apa yang Allah anugerahkan kepada kita kat dunia ini, sebab dunia ini memang diciptakan untuk kita. Ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. Ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. Dunia ini diciptakan untuk kamu, terserah. Sementara dirimu itu diciptakan untuk akhirat. Dunia ini untuk kita. Maknanya pergunakanlah apa yang Allah anugerahkan kepada kita ni, bukan sama ada harta, sama ada masa lapang, sama ada kesihatan, tapi yang kita ni diciptakan untuk akhirat. Kita tak kekal di sini, kita hanya sementara saja berada di sini, tuan-tuan. Mungkin besok, mungkin lusa, mungkin tahun ini ataupun tahun depan kita akan tinggalkan dunia ini. Jadi sebelum kita pergi meninggalkan dunia ini, tentulah kita memerlukan bekalan. Bekalannya adalah ketaatan. Dan untuk taat kepada Allah ini kena minta juga dengan Allah. Minta kepada Allah supaya kita dimasukkan golongan orang yang taat kepadanya. Ya mukallimal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku dalam agamamu dan dalam ketaatan kepada-Mu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi pergunakanlah kesempatan 5 kesempatan ini sebelum datang 5. Dan seterusnya, maka seharusnya seseorang mengerti nilai hidupnya dan mempergunakan setiap saat yang tiba padanya.
jangan kita buang masa kita walaupun 1 saat. Ada ungkapan mengatakan 1 saat pada masa tua dia lebih berharga walaupun beberapa hari, beberapa tahun pada masa muda. Di masa tua ni 1 saat pun berharga, tuan-tuan. Jangan kita buang begitu saja masa ini. Pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Barangkali saya pernah sebutkan di saat masa kita ni tak berapa lama dah ni, tuan-tuan, biasanya orang tua tu, orang dah berumur tu dah dekat dah masa dia, kan. Jadi Rasulullah SAW sebutkan, kalau kita rasanya mungkin kita tak lama lagi dah, apa yang patut kita buat? Maka yang patut kita buat, yang pertama, perbanyakkan sedekah. Saya ulangan, saya pernah sebut, perbanyakkan sedekah. Sedekah tak semesti duit, tuan-tuan. Kadang-kadang orang memerlukan tenaga kita, kadang-kadang orang memerlukan nasihat daripada kita, itu pun sedekah, kan. Kadang-kadang orang memerlukan telinga kita, maknanya ada orang nak curahkan perasaan dia yang terbuku di hati dia, yang kita perlukan tadah telinga dia, dengar dia. Itu pun sedekah. Sebab orang ni kan dalam psikologi ni, apabila dia luahkan perasaan dia, dia akan lega. Jadi jadilah pendengar yang baik. Itu pun adalah merupakan sedekah. Dan yang paling kecil, Rasulullah kata, senyum pun adalah merupakan satu sedekah. Senyum maknanya ialah maknanya bermuka lapang, muka senyum apabila jumpa dengan orang, kan? Itu pun adalah merupakan satu sedekah. Yang kedua, tuan-tuan, apa dia? Yang kedua, anjurkanlah kebajikan. Anjurkanlah kebaikan, maknanya suruh orang buat baik. Sebab kalau kita suruh orang buat baik, kalau dia buat baik, kita akan dapat pahala sebagaimana pahala yang dia dapat, tanpa mengurangi pahalanya. Anjurkan kebajikan, cegah orang melakukan kemungkaran. Dan yang ketiga, hubungkan tali silaturahim. Hubungkan tali silaturahim, terutama dengan ahli keluarga, adik-beradik, pak saudara, sepupu. Hubungkan tali silaturahim. Kalau ini dapat kamu lakukan, kata Rasulullah SAW, yang pertama, Allah berkati umurmu. Umur akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah akan menggantikan yang buruk itu dengan yang baik. Maknanya umur itu Allah berkati kalau kita dapat hubungkan tadi silaturahim dan dapat melakukan sedekah. Kemudian dan bertanya, bagaimana keadaanku di lain hari, lalu memikirkan penyesalan orang-orang yang telah mati. Rasulullah SAW pernah lalu di atas tanah kuburan, tuan-tuan. Rasulullah kata, orang yang dalam kubur tu nak buat 2 rakaat pun tak boleh dah. Nak buat 2 rakaat pun tak boleh, sebab orang dalam kubur tu mana boleh dah melakukan ibadah. Jadi Rasulullah kata, pergunakanlah semasa kamu berada di dunia ni setidak-tidaknya 2 rakaat solat sunat. Sebab orang yang dalam kubur dia tak boleh buat walaupun hanya 2 rakaat. 2 rakaat tu mungkin memakan masa hanya 4 minit ataupun 5 minit, tuan-tuan. Tapi dia mempunyai impak yang besar apabila kita berada dalam kubur nanti. Walaupun sekecil mana amalan yang kita buat, dalam impaknya besar. Terus saya pernah sebutkan cerita Imam Abu Daud, kan? Imam Abu Daud, disebutkan Imam Abu Daud ni dia akan melakukan amalan ibadah tu walaupun sekecil mana, hatta menjawab orang bersih, jawab orang bersih. Kan dia berada di tepi sungai, tiba-tiba dia dengar orang bersih seberang sungai. Dia buat apa? Dia sewa sampan, sewa sampan untuk menyeberang. Kemudian dia tanya kepada orang yang bersih tadi, apa yang kamu lafazkan selepas kamu bersih? Orang tu kata, Alhamdulillah. Maka kata Imam Abu Daud, ya Alhamdulillah. Dia pun sewa sampan balik, pergi seberang balik. Hanya itu
Hanya untuk menjawab orang bersih, dia sewa sampan untuk pergi seberang. Jadi kenapa? Kerana itu walaupun kita kata kecil, tapi impaknya besar di sisi Allah SWT. Sebab apa? Sebab kita suka buat baik. Allah bukan tengok besar baiknya amalan yang kita buat tu. Apabila kita buat baik tu, maknanya kita usaha untuk dekat diri kepada Allah. Itu dia. Apa buat baik saja, itu maknanya kita usaha, kita bertakarruf kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kebaikan-kebaikan yang kita buat tu adalah dalam rangka untuk dekatkan diri kepada Allah. Kemudian mereka ingin kembali, maknanya orang yang dah mati, mereka ingin kembali hidup, hidup kesedaran untuk kesedar untuk sembahyang 2 rakaat, atau sekedar yang pertama ni bukan sekedar untuk 2 rakaat solat, atau sekedar membaca la ilaha illallah, dan kini kamu sedang mencapai itu. Maka raja-rajalah dalam ibadah sebelum tiba penyesalan. Mana orang yang mati tu tuan-tuan, dia nak hidup balik walaupun hanya untuk nak buat 2 rakaat, walaupun hanya nak sebut la ilaha illallah. Tapi yang dalam kubur tak ada. Kita ni disebutkan oleh Abu Lais As-Samarkandi ini, maka kita ni sedang mencapai itu. Mana kita ni sedang berada dalam situasi yang boleh buat 2 rakaat, yang boleh ucap la ilaha illallah, yang boleh baca Quran, maka pergunakanlah kesempatan ini. Maknanya tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebagaimana saya sebutkan tadi, namun demikian kita mohon juga kepada Allah agar Allah permudahkan kita untuk mendekatkan diri kepada-Nya. Sebab itu pun semua adalah atas bimbingan Allah kepada kita. Dan kalau tanpa bimbingan dan pimpinan Allah kepada kita, tuan-tuan, kita tak mampu melakukan apa-apa sebenarnya. Jadi harap Allah SWT pimpin kita untuk memudahkan diri kita bagi melakukan ketaatan untuk dekatkan diri kepada-Nya. Okey, saya sebut saja sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dalam surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.